Халыйа бэйэтэ Ньурба күөх Ньурбаттан төрүттээх, эмиэ сайдан иһэр киһи буолан кини кэнники кэмнэргэ олус үчүгэйдик киирсэн дьэ эмиэ орто баайылаах хапсаҕайдьыт буолла. Онон дьэ биһиги Манаан көрөбүт. Александр Халыев бу хапсыһыыга фаворит. Олорон дьэ Көрүөххэйиҥ, хайдах буоларын Александр Халыев оттон быйыл Федерация Кубогар Таатта улууһуттан үрүҥ көмүс хаһаайына буола сырытта. Оннуттан Саха Арена хас төгүллээх кыайыылааҕа оу хада олус үчүгэй эрийэ тардан иһитин сулларан сылбар кыайан Оннуттан бэйэтин уочараттаах кыайыытыгар сурунна уонна төрдүс эргииргэ таҕыста Александр Халыев. Көрөбүт, хайдах курдук прибойда хамсаммытын. Хаҥас илиитин ханна уурбутугар дьэ, ону тутан баран дьэ, уулусса тардан түһэрдэ.